Гьуьрметлу тамашачияр, къе 2019 лагьай йисан 21 лагьай август йис райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов ва Лацис Абидинович Оруджев хуьруьн майишатрихъ галаз таниш хьун давамар хьана. Исятда и кӀватӀал абурухъ галаз чи съёмочный группани ава, атанва Даркушин хуьре кардик квай хуьруьн майишатдиз, ина еке майданрал ципицӀ кӀвалахар битмишарзава. Чаз аквазвайвал, ина цӀийи технологиярни кардик кутунва, стӀал-стӀал яд гудай системаяр кардик кутунва ва ина физвай кӀвалахрикай чна куьнни танишарда. Чибур я, чи районда бур. Мегьарамдхуьруьнбур я, чибур я. Ва а бутар туш, чи бутар. Чи вини. Абур ва, абур ва. ГьикӀ я, гада? Мавлуде, инихъ шу, инихъ шу. Им чи авай чӀарарин бригадир я. Салам алейкум. ГьикӀ я, вучиз? Ибур чун вири исятда инал сгруппироваться хьанвайди я. Ахпа чун гьар хозяйстводиз физ, Ракидин чи ини са школа я. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда, чаз малум тирвал, ципицӀар кӀватӀунин вахт алукьнава. Сифте, лугьудайвал, фад жезвай ципицӀрин сортар атӀузва ва и кӀвалахни чаз аквазвай майишатда кардик квазва, худда кьиле физва. Ина физвай кӀвалахрикай, планрикай, майданрикай, сортарикай за тӀалабда чаз лугьун и майишатдин директор Кичибеков Ракъидин стхадивай. Чун инал къе пуд лагьай югъ я, ципицӀар урожайчи кӀватӀиз эгечӀнава. Ахпа урожайни пис авач, сифте чун эгечӀнавайбур ранний сортар я, шардоне. Хъсан урожайни, хъсан ихьтин гелкъвена пис авач. Ну, идалай кьулухъни маса ибур эгечӀайдалай кьулухъди столовый сортарни ава чна, начагъай фена килигай жеда гьабурузни. Ибурдалай гуьгъуьниз чун эгечӀдайди гьабурни амайиз, кӀватӀиз. Квез гьикьван майданар ава, кӀватӀдай, бегьердал атанвай ципицӀар ва сортар гьибур ятӀа чир хьана кӀанзава? Чаз авазва первенец, совиньон, шардоне, молдова, августин. Ахпа молдова, августин ибур столовыйяр я, а муькуьбур технический сортар я. 162 гектар ава чаз общий. Техническияр, заз чиз, гьелелиг хьанвач. Чна кӀватӀзавайбур исятда кӀвалзавай шардоне, ам техническияр. Чаз аквазва, исятда ина капельный орошениедин турбаяр фенва, гьикьван чкайрал гьа и къайдада куьне яд гузва? Чна чи авай площадь вири капельный орошениедал. Ракъидин стха, уборка башламиш хьана, инсанар, гьабурун ресурсар гьикьван бес жезвани, патарилай желбзавани куьне? Чаз авазва, хуьруьнбурни ава, патарилайни атанва. Чаз 115-20 кас ава къенин юкъуз атӀузвайбур. Ахпа, конечно, гьикьван гзаф хьайитӀа абур, гьакьван чагай ихьтин фад жеда, фад ихьтин арадиз атайла чаз ихьтин фад, гьаваяр экъидалди, марф затӀ хъвадалди, жезмай кьван чаз фад кӀватӀна хьиз куьтягьиз кӀанзава. ЦипицӀар куьне гьиниз хутахзава? ЦипицӀар чна Дербентдиз, чи заводдал, чи заводдиз. Куьне лугьудайвал, гьикьван, прогноз гьихьтинди я, гьикьван тоннар хьун мумкин квез? Гьа урожай чна и гузвайвал, къенин юкъуз 10 тонн гектардиз, чна кӀватӀзавай, кӀватӀнавайбуруз килигайла чаз гана. Гьа гьакӀ, амай чкаярни чаз гьа къачуз жезва чка 10 тонн. И вири гьа и къайдада жез хьана хьайитӀа, санлай къачурла, валовый сбор лугьун чна, гьикьван жеда? 1500 тонн хьанва заз. А квез ихьтин, вуч лугьун, ихьтин бес тежезмай кӀвалахар, кӀвалах вилик тухун патал, гьахьтин бес тежезвай кар затӀ ама? Ваъ, чи кӀвалахар уже вири чаз единственный са уборкадилай гъейри мад маса кӀвалахни амач, гьам чна яваш-яваш уже эгечӀна кӀватӀзава. Сагърай, квез генани еке бегьерар хьуй. Сагърай. 40. 4, 40, 48, 47. Ну, заводдиз кӀандайла хьанва. Кислотность. А и лацу вуч я идал, а? Бур? Гьам гьадал плёнка. Ам жезва. Амукьайла уже обычный кӀвалах жезва. Чал чна 17-даз башламишзава. Ана Кабардино-Балкарда. Ибур вири тӀан кӀанзавайди я, ультрафиолет должен работать. Обязательно прямые попадания. За ракъизни ятӀани гьуьжет сак тушал. Не, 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 не. Ада чун къекъведайла ана вопрос ганани. Къачури Къуран ава. Гьабур как раз, конечно, да. Ахпа инлай, допустим, инлай куьтягь жезва, мад чкӀере. Инал кьатӀана кӀанзава, икӀ атӀана кӀанзава. Ва, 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 ва. Вопрос ихьтин. И то, что свисает, свисает. Има икӀ свисать хьана, идаз мешаться ма. Ва, я не это говорю. Месела и хел я, свисает, да? Инал кулал. За инлай атӀана кӀанзава, мукьувай атӀана кӀанзава. Ва, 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 чуть дальше. А, чуть дальше, да? Ада ахпа пасынкаяр жез кӀвалахда. Ада юкьвал къвез пасынкаяр. А, так, да. Вообще, закон ихьтин я, на 600 граммов винограда 20 листиков. 20 пеш хьана кӀанзава, фотосинтез хьун патахъай. На 600 граммов ин гьикьван жеда? Ин вот как раз таки. Ну, а так средний. Ихьтин листикар, я? 20 штук хьана кӀанзава, фотосинтез дуьз нормальный. Ин ихьтин вопрос я. Внизу питание, а наверху дыхание. А вот так, да? Два фактора, если мы будем соблюдать, значит, у нас работа пойдёт нормально. А пешер какӀа хьана хьайитӀа, шекер бес жедачни? Естественно, процессар чӀур жеда. Гьама дуьз созревать жедач до конца. Он недополучает. Инсан гьикӀ кьван туьтуьр кьурла бамиш жезва. Гьамани гьакӀ. Гьа кӀвалахриз внимание гана хьайила, гадаяр, ибур ихьтин, чна са гектарда 10 къачудач тонна, чна къачуда 20-25. Гьа кӀвалахар икӀ лугьуз ихьтин ам жезва, акъудалди ма. Чна Аллагьди гайитӀа атӀана гьахьтин вопрос ийин, ахпа квез чна теклиф хъийида, ахпа квез аквада. Ихьтин виликдай маса сортар авай тир ма, чаз чизва, чун хуьруьн майишатдин кӀвалахзава я. Гьа сортар авач, исятда вири маса сортар я, куьне лугьузвай совиньонар, августинар, вот. Гьабурун эффективность тӀимил я? Эффективность вопрос икӀ авайди. Ибур вири гъанвайди маса гьукуматра, ибур привитой я. Илигнавайбур. А корнесобственный, гьабурун вуч разница авайла, привитой, амма устойчивый против филоксеры. Но урожайность гъвечӀи я гьабурун. А чна и чубук атӀуна, чилик кутуна гьадакай ийизвайди, гьада намного гзаф урожай гъида. И на устойчивость тӀимил. Эгер чна гьа кӀвалахар вири соблюдать ийиз хьайитӀа, куь къуншиди атӀанвалай и тийиз хьайитӀа, гьам иниз переходить жеда. Филоксера. Филоксера и листовой авайди я, и корневой. Листовойдихъ галаз ещё бороться можно. А корневой, абур уже всё, чин процессом хьана, ракъини авуна. Гьа корневойдихъ галаз невозможно. Невозможно, кьуразвайди вири багъ. Ам ихьтин чӀулав нет хьтин шей я. Единственное, что француз доктор наук, он говорит, только затопить и всё, другого решения нет. И в течение 10-15 лет виноград в это поле сажать не имеем права. Не зерновые там какие-то, пока поле восстановится. Так или что постоянно гьа кӀвалахриз женг тухвана кӀанзава. Ибур гила схема посадки не российский, советский, ам я, 3 на 1,5, три междурядья, полтора между кустами. Чна ибур вообще маса системада авун кӀанзава. Чи гзаф основной ихьтин, во-первых, инсанрин зегьметарни, такьатар, пулни акъатзавай кӀвалах тир. Ибур икӀ хьана кӀанзава, ибур чеб чпиз акъвазна кӀанзава. Ина кьве-кьве сим фена кӀанзава. И кьве симин арада хьана кӀанзава. Ибур икӀ свисать тежедайвал. Ибур чна кутӀунзава. Ингье ибур аквазва, кутӀунзава гьар сеферда. И кӀвалахар тахьун патахъай чна гьа кӀвалахар авун кӀанзава. Физиологический рост, ростовой процессар атӀа апрелдиз башламиш хьайила, единственное, первые 20 сантиметров гьам виридалайни ихьтин хрупкий момент я. Ахпа чӀехи хьайила вичи вуч ихьтин цӀир, ина ихьтин цӀир гадариз, вичи вуч кьаз-кьаз физва. Гайила гила чун са компания авай туш. Гьабуру чкадал определяться кьуд ихьтин параметр. Это кислотность, сахара и плотность, мад ава. Ахпа абуру чаз отмашна гила чна башламишзава сбор. И абурухъ галаз, гьикӀ лугьудайди, вредителрихъ галаз женг чӀугун патал. Дуьз меслят я, и чи районда авайди са Къурбан стха я, куь хуьруьнви. Специалист. Лап чӀехи специалист я. Гьада и Зардиянский гадайрихъ галаз кӀвалахзава. Гьам чи работникни, чи зарплата къачузвай кас я. Гьадахъ галаз чна составится в начале сезона дорожная карта. По фенофазам чна гьикӀ кӀвалахдатӀа, гьихьтин препаратар ава. Но по ходу чаз ихьтин тӀебиат дегиш хьайила, чун сразу переключаться хьана маса кӀвалахдал. Акъатзавайди гьар сеферда хлороз лугьудай ихьтин зегьлимар. Амма нехватка железа, пеш хъипи жеда. Ахпа и сортарик са ихьтин ам ква, ина краснуха акъатна, яру жеда пеш. Ахпа и Молдовадик я? Непосредственно, ам хлороз виридаз ам жезвайди. Гьа ачагар чна вахтунда ам тун хьайитӀа, гьа тенг ципицӀни сразу кьурад чӀур жеда. Постоянно, Постоянно йикъа пуд сеферда къекъвена кӀанзавайди, гадаяр къекъвезвайди, килигзавайди я чкайрал алайбур. Вот. Гьа кӀвалах тавуна хьайитӀа чи гъиле ихьтин урожай гьатдач. Шазандиз килигайла цӀи гьикӀ ава? ЦӀи лап хъсанзава. ЦӀи лап хъсанзава, вучиз лагьайтӀа чаз гзаф ихьтин регьятвал хьанва. И капельный шей, куьне гадаяр куь чӀалахъ кваз, инал алазва примерно 20 гектар. 20 гектардиз са сеферда кьван яд гуз жезвай тушир. Дуьз, лопаткадал. Вучиз мад я? И хвалар аку, ибур хвалар я. И верхний плодородный слой циз тухузвай гьар сеферда. Чи аман тӀузва им, и яд, почва, ам ийиз, восстанавливать ийиз. Исятда им по адресно идаз яд къвезва. АтӀа Совиньон сортунин корневая система вниз идёт метр девяносто, а по бокам 1,5 метра. А гьикьван яд кӀан жезва са тегьенгдиз? Гьахьтин авани? Естественно, да, бес чаз атӀанал таблица алайди я, таблица алайди. Чна ибур апанавай. Чна гьакӀа вилера кьван кнопкадал тӀуб илисай туш, вахт-вахтунда вичин атайла, исятда примерно испаряемость лап чӀехиди я. Эгер чна 10 сеферда гуз хьана хьайитӀа, исятда чна гана кӀан 15 сеферда яд, артухарна кӀанзава. И пешини вичел чун исятда атӀа сортунал фейида, первенство Маграча, гьабур икӀа жими хьана. Жими хьана, лезги чӀалал гьикӀ лугьуда, ялгъуз хьана жеда. Гьа пешини вичел лугьузва, гьадан качество пешина чирзава. Состояние. Влагомерар авач? Влагомерарни авайди. Авайди, авайди. Абур гьарни квайди чи. Вичи къалурзавайди. Влагомерар чаз гила атӀана, интенсивный багълар, ибур чна только авунвайди, валлагь, чун са тӀимил ихьтин, цӀи авунвай кӀвалах. Чна первый яд башламишна июнь вацра. Ибур насосралани вири? АтӀа насос гузвайди поквартально, распределение вот такое идёт. Са ада, месела, кварталда шумуд гектар жезва? Гьар жуьре квартал. Яд гузва где-то 16-17 гектардиз са гъилди. Санал, я? Са гъилди. 16 гектар са гъилди гузва. Проблема авай туш. Вучиз лагьайтӀа гьикьван вахт жезва, месела, 16 гектардиз гуз чна? Гьикьван? 8-10 сят. 8-10 сят. Гьам и кьиляйни гила, атӀа кьиляйни виридаз яд физва? Сад хьиз. Давление сад хьиз. Сад хьиз. ГьакӀ я, насос герек къвезва. Обязательно. И трансформаторни куьне эцигнавайди? Абур вири цӀийиз, линияр, цӀийи электропередачи, трансформаторар, более мощныяр. А насосдал вичел счётчик ала, гьа счётчикди къалурзава чаз определённый гьикьван яд гьикьван чкадиз гана кӀанзава, гьа счётчик чидал чна отметка ийиз. Гьа, специалистар авани гьадал? Уже хьанвай. Чакай хьанвай. А квез генераторар авани, эгер эквер хкахьна, эквер хкахьна, чна акъвазарзава, гузвач чна, необходимо. Эквер гила йикъарал хкатзавач кьван, са сят, кьве сят. Гьама дуьз меслят я, ихьтин форс-мажорар хьайитӀа, чун са дакъатрал чун акахьзавач. Гьам чун заводда авазва. На 900 киловатт. Вот. Еке, гьам как раз-таки во время сезона переработкадиз. Например, экв хьана хьайитӀа, тухвай ципицӀар вири брожение фена процесс чӀуру жеда. А атӀана кутурла, ам автоматом акатзавайди, гьадан вичин кӀвалах давам ийиз.